Tervist! Mina olen oma terassi praegu. Imetan oma surnud lilli, mis siin on. Ma näevad küll väga kurvad välja. Aga no, eks meist igal ühel saab elukunnaga otsane. See ole minu süü natukene tunnen ennast nagu võrvarina. Aga igal juhul. Mina näiteks avastasin üks päev oma väga head linna Tallinnad, mis on minu kodulinn olnud juba viimased aasta aega. Käisin ekskursioonil teletornis. Oli väga tore. Oli tuuline. ja ei väga lahe nii. Mul ei olnud midagi teha, siis ma lihtsalt läksin teletornis spontaanselt, miks mitte. Miks mitte? Eile mul käisid Rapla sõbra tegelikult ka külas Tallinna kodus, mis oli väga lahe, olime neljan üleval ja lihtsalt rääkisime. Lihtsalt rääkisime, mis me oleme teinud. Et nemad on ka muusikud ja nad lähevad plaate salastama, et kindlasti ma sharein seda siis kui neil midagi välja tuleb. Väga lahe tuupan. Ja samuti, mis ma veel tegin, no raadio kahes käisin näiteks, esimest korda käisin raadio kahes, võtsime selfistikaga kaasa sinna. Ja väga laheli. Ma olin ka selleks Morten Langiga, et tema siis minu gitarist. Ja homme tuleb see päev, millal ma saan minna. Kutsuti Dinner in the Sky. Lapustav. 50 meetri kõrgusel. Kindlasti ma filmin seal, kui ma just ära ei minesta seal üle, sest ma tegelikult kordan kõrgusteks juhuid. Ja siis ma lähen sinna, sest ma loodan, et ma saan seal süüa. Selles mõttes, et ma kinni ei kiilu seal. See on ikka päris kõrge, 50 meetrit. Et sinna tuleb, et siis press tuleb sinna ja kutsutakse ka veel teisi avalikku tegelasi. Ja seal ma kindlasti kesis ka filmin ja siis saate selles näha järgmises osas. Võt. Ja muidu ma olen lihtsalt puhend, ma sain ka natukene on rohkem selgusi albumuses selles mõttes, et singli osas, et selle singli kindlasti tahaks välja saada uue singli nüüd. Sügis alguses, et kuskil septembris, et hilis sügis, tähendab hilis suvi või siis jah, septembri algus, et selles siis ka lähemalt natuke hiljem, et see tuleb ka kindlasti, et mitte kuhu see jää, ära kuulitsega. Võt, ja väga lahe, aitäh, et kõik teile, kes seda on siin vaadanud.